Тӗп хулара виҫҫӗмӗш ҫӗршыври Ҫӗнтерӳ урокӗ патриотла акци иртрӗ. Унта хутшӑнса шкул ачисем пӗр-пӗрне вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ. Вӑтӑрмӗш шкулти урокра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ачасене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки вӑтам тата аслӑ классенче вӗренекенсем каласа кӑтартаҫҫӗ. Экскурсие вырӑсла тата чӑвашла ертсе пыраҫҫӗ. Малтанах ку ӗҫе студентсем тунӑ, халӗ шкул ачисене хӑйсене шанса панӑ. Экскурсоводсем хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсем, ентешсен паттӑрлӑхӗ, тылри пурнӑҫ пирки пӗлтереҫҫӗ. Паян пирӗн уяв. Паттӑрсем ҫӗнтерӳҫӗ урокӗсем ирттеретпӗр. Паян пирӗн хӑнара пиллӗкмӗш В классем. Эпир вӗсене вӑрҫӑ ветеранӗсем пирки каласа паратпӑр. Акӑ кунта капитан Шапошниковӑн амӑш патне ҫырнӑ ҫырт. Ҫакӑнтах эпир Егоровӑн сӑнӳкерчӗкне куратпӑр. Вӑл ҫак хаҫатӑн пичетлекен цехӑн пуҫлӑхӗ. Ҫакӑнтах Егоров ҫӗнӗ номерне верстлать. Ҫак типографинчи пӗтӗм оборудованине Чӑваш обкомпартийӗ парнеленӗ. Фашистсене хирӗҫ ҫапӑҫма республикӑран 206 пин ытла ҫын тухса кайнӑ. Ку вӑл Чӑваш Енре пурӑнакансен пӗрре пиллӗкмӗш пайӗ пулнӑ. Тӑван киле ҫурри таврӑнман. Каччӑсемпе танах хӗрсем те алла пӑшал тытнӑ. Республикӑра тӗрлӗ ҫулта 139-мӗш тата 324-мӗш дивизисем йӗркеленнӗ. Вӑтӑрмӗш шкулта 324-мӗш дивизи историне типтерлӗ упраҫҫӗ. Кӗҫӗн классем вара ҫак проекта хутшӑнас тесе вӗсем Вӑрҫӑ ан пултӑр, мирлӗ пурнӑҫ пултӑр тесе хӑйсен ӳкерчӗкӗсене ӳкерсе килеҫҫӗ. Кӗҫӗн классем тата вӑтам классем хӑйсен хӑйлавӗсене те, сӑввисене те ҫыраҫҫӗ вӑрҫӑ ҫинчен. Вӗсене конкурссем ирттереҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче республикӑра 17 эвакуаци госпиталӗ ӗҫленӗ. Тӑватӑ ҫулта вӗсенче 70 пин ытла ҫынна йышӑннӑ. Вӑл шутра ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасене те. Ӗҫри хастарлӑхшӑн Чӑваш Ен 1943 ҫулта ҫӗршывӑн хӳтӗлев комитечӗн куҫса ҫӳрекен хӗрлӗ ялавне тивӗҫнӗ. Вӗрентекенсем ҫакнашкал уроксен уссине палӑртаҫҫӗ. Историне пӗлнипе пӗрлех Ҫӗнтерӳ урокӗ ачасене ветерансемпе ҫыхӑну тытма, шырав ӗҫне явӑҫма пулӑшать. Акци ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен тӗп хулари мӗнпур шкулта иртмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.